Сударственный скунинкерсе Голочулах политический уонна сударственный деятель Максим Амосов. Ого сахна тарбыт. Катрык нехилеген отчигей арыалахыгар аймақтара сыжанныра аллукмас бұхылақ серге тұрурдулар. Мелетян аттақы историяны чинчайчилер улу кихи түребіт болағанын турар серін чөпчулахынырыгар сана қайдығы табара. Оларын берге түребіт болтта Наталья Кировна турар серін ыян керден берен местете чақчы буманына отчигей арыгыден бұхарылыда. Серге алты салата Максим Амосов алты берге түребіттіре оғылының рулынан ұжуыры салға бұттырын білетер. Ол салаты надеттен білден тұрыта сөбіддіқтар таққалылар. Сөбіддіқтар ден ол өссі бейі сеннер бейт, қос сеннер бейт солтата болар. Оның орта тұғар ұттан намыт білеті күталық ойылақ.